Mariupolde Birlik forumında memleketniñ birleştirüv yolları muzakere etildi. Bu büyük tedbir cemiyet ve akimiyet arasında qonuşuv ve bağ meselesine bağışlanğan. Mevzular arasında gumanitar siyaseti, vaqtınca işğal etilgen topraqlarda yaşağan adamlarnen bağ saqlanuvı, astyapı ve malümat strategiyası. Forumda çıqışta bulunıp, Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Donbassnıñ işğal etilgen bölgelerini qaytarmaq içün basamaqnı ilân etti, ateşni toqtatuv, uzlaşuv ve telükesizlik reintegratsiya. Bunıñ ile, onıñ aytqanına köre, memleket saqlap qaluvı içün tek tarihiy keçmiş ve til yeterligi degil, daa milliy birlik kerek. Bir-birini ürmet etmege sabıq siyasiy mabüs Oleg Sentsov da davet etti, qayd etti ki, başqalarnıñ fikirini itibar etmek kerek. Malenькая страна. Öz arasında içinde birligi olğan küçük devlet bile tışqı tecavuzcını yeñe bile. Parça-parça olğan, öz arasında küreş alıp barğan memleket iç bir kimsenen birleştirip olamaz. Українському суспільству потрібно домовитись. Cemiyeti öz arasında başta añlaşmaq kerek, çünki bugün de memleket içinde Donbass ve Qırımnıñ keri qaytması sualinde türlü-türlü fikirler ve körüvler bar. Çoqusı olar Ukrainağa qaytarılmaq kerek, dep ayta. Elbet, amma nasıl etip, bu yerde cemiyetniñ fikri bölüne. Eminim ki, er keske uyğun kelgen bir qarar iç bir vaqıt olamaycaq, amma biz er keske kelişken, er kes razı olacaq bir yolnı tapmaq kerekmiz.